Oke guys, di sini saya sudah mempunyai 2 squishy. Nah, sekarang saya akan menunjukkan kepada Anda semua betapa slownya squishy saya ini ya. Oke pemirsa, yang pertama kita akan bermain dengan yang dulu, namanya es krim rainbow. Ya, karena es krim ini berbentuk warna-warni ya. Nah, sedangkan yang kacang ini namanya kacang tidak enak ya, karena biasanya kalau kacang kulitnya itu berwarna coklat dan dalamnya juga berwarna coklat agak kemas dan putih-putihan. Biasanya seperti itu ya, tapi sini warnanya hijau dan ungu. Jadi kita akan bermain bersama yang es krim rainbow terlebih dahulu. Nah, sekarang es krim rainbow ini coba kita tekan bagian pink sini. Wow, slow sekali ya. Oke, sekarang kita balik lagi. Sekarang coba kita tarik. Wow, slow sekali ya es krim rainbow ini. Nah, ini sangat nyaman untuk dipencet-pencet. Ya, sekarang kita berlanjut ke kacang tidak enak. Oke guys, ini kacang tidak enaknya, squishy kacang tidak enak. Silahkan lihat. Wah, slow sekali ya. Ternyata slow sekali dia. Oke, sekarang coba bagian bawahnya. Iya. Wah, slow sekali guys, slow banget. Coba kita balik kacangnya sekarang. Wah, kulitnya juga slow, lebih slow banget. Coba kita kecilkan lagi. Iya. Wow, slow banget. Bisa kembali dia ya. Kita lihat lagi ya. Ini dia kacang tidak enak. Ini dia squishy ku tadi. Es krim rainbow dan squishy tidak enak. Wah, jatuh. Tada. Dan. Nah, sudah jadi lagi dengan suapan saya. Oh, maaf, kena tangan saya. Dadah, sampai jumpa lagi.